Waspada peringatan dini BMKG 31 Januari 1 Februari 2026, cuaca ekstrim hujan lebat masih mengintai. Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika (BMKG) mengeluarkan peringatan dini terkait potensi hujan sedang hingga sangat lebat yang diperkirakan terjadi di berbagai wilayah Indonesia pada 31 Januari dan 1 Februari 2026. Berdasarkan hasil analisis cuaca terkini BMKG, sejumlah provinsi berpotensi mengalami curah hujan tinggi yang dapat berdampak pada aktivitas masyarakat, mulai dari genangan hingga risiko banjir bandang dan longsor. Selain itu, potensi angin kencang diprediksi melanda beberapa wilayah, sehingga masyarakat diimbau untuk meningkatkan kewaspadaan terhadap berbagai kemungkinan bencana hidrometeorologi. Berikut wilayah-wilayah yang mendapat peringatan dini hujan sedang, lebat, hingga sangat lebat pada 31 Januari, 1 Februari 2026. Peringatan dini hujan 31 Januari 2026. Waspada, hujan sedang, lebat. Aceh, Sumatera Utara, Sumatera Barat, Jambi, Sumatera Selatan, Kepau Bangka Belitung, Bengkulu, Lampung, Banten, DKI Jakarta, Jawa Timur, Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, Kalimantan Utara, Sulawesi Utara, Gorontalo, Sulawesi Tengah, Sulawesi Selatan, Sulawesi Tenggara, Maluku Utara, Maluku, Papua Barat Daya, Papua Tengah, Papua, Papua Selatan. Siaga, hujan lebat, sangat lebat. Jawa Barat, Jawa Tengah, DI Yogyakarta, Bali, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur, Papua Pegunungan. Angin kencang, Bali, Kepau Bangka Belitung, Kepau Riau, Maluku, Nusa Tenggara Timur, Papua Barat, Sulawesi Selatan. Peringatan dini hujan 1 Februari 2026. Waspada, hujan sedang, lebat. Aceh, Sumatera Utara, Jambi, Sumatera Selatan, Kepau Bangka Belitung, Bengkulu, Lampung, DKI Jakarta, Jawa Barat, DI Yogyakarta, Jawa Timur, Nusa Tenggara Barat, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, Kalimantan Utara, Sulawesi Utara, Sulawesi Selatan, Sulawesi Tenggara, Maluku Utara, Maluku, Papua Barat Daya, Papua Tengah, Papua, Papua Selatan. Siaga, hujan lebat, sangat lebat. Sumatera Barat, Banten, Jawa Tengah, Nusa Tenggara Timur. Angin kencang, Bali, Maluku, Nusa Tenggara Timur, Sulawesi Selatan.